Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bangun dari Cikini ke Cilebut beli kafe muda minum di perjalanan. Di ini kita semua ingin menyambut Raja Muda yang duduk di pelaminan. Alhamdulillah. Bang Blik, Bang Blik, Bang Borongan di Bekasi perginya ke Fatmawati. Iya. Saya beserta Romo mengucapkan terima kasih. Iya. Karena udah dipilih dengan senang hati. Wah, pasti, Bang, dengan senang hati lah. Jadi gimana, Bang? Apa Raja Muda udah bisa duduk di pelaminan, Bang? Romanya sih belum bisa, Bang. Belum bisa gimana? Dia, Bang, kan tadi kita udah sama-sama saksi nih, Bang. Bang Ilham sampai pasti udah duduk nih. Sekarang ini udah sama. Benar kata Abang. Secara agama, secara negara emang sah, Bang. Tapi kalau buat budaya kayaknya belum lengkap nih, Bang. Oh, jadi ada budaya, Bang. Ya jelas ada budaya, Bang. Mantap banget sih, Bang, ada budaya sekali. Eh, bukannya begitu, Bang, di Muara ada budaya, ya ketemu buaya kita kudu hati. Di setiap daerah udah pasti punya budaya, kita harus saling hormat menghormati. Iya, Bang, kita harus sama-sama menghormati, Bang. Jadi gimana nih, Bang? Biar Raja Muda bisa duduk di pelaminan. Ya, Bang, dari Ciledug ke Pasar Mampang, beli nanas di bawah berat, perkara duduk mah soal gampang, paling kudu dulu, Bang Unas punya syarat. Oh, jadi ada syaratnya, Bang. Ya jelas ada syaratnya, Bang. Eh, Bang, kalau begitu. Bang Ciganjur udah Gus Dur dulunya terpanggil dua anak. Iya. Terlanjur datang, saya nggak mundur. Kasih tahu syaratnya, Bang. Biar kita sama-sama enak. Wah, jadi abang pengen tahu syaratnya, Bang? Iya, Bang. Baik deh, kalau mau tahu syarat, Bang, pilih lauk, pilih yang utuh, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang bisa bikin nunggu jauh air malam itu. Nah, yuk. Raja Muda kan dipersilakan dulu. Oh, jadi saya mesti bermain dulu, Bang. Eh, duduk lain, Bang. Nggak usah bermain dulu, Bang. Kita damai aja, damai itu indah. Ya bukan begitu, Bang. Jangan kata nyambut Raja Muda abang. Nyambut gubernur atau presiden aja. Kalau setiap ada acara yang begini, kudu buka palang pintu. Karena ini menyangkut tradisi budaya Betawi. Bang Buaya mencari makan, melatih di hari pagi. Budaya Betawi kita lestarikan. Kalau bukan kita, Bang, siapa lagi? Ya. Eh, Bang, kalau saya harus sebelumnya jawara palang pintu abang. Iya, Bang. Tapi ngomong-ngomong jawara palang pintu abang mana nih? Dari tadi saya nggak ngeliat datang hidungnya. Oh iya, jawabannya saya kagak ada. Waduh, Bang Unas, ini gimana jawabannya kagak ada? Eh, gue bawa jawaban ini. Bang Unas sendiri yang melawan. Eh, tuh, Bang, gimana? Langsung bapaknya yang melawan. Nah, ayo gimana? Bener bapaknya, Bang. Eh, langsung. Kali tanya jawara dulu, Bang. Iya, tanya, Bang, berani nggak? Berani nggak? Masalah berani sih, berani aja, Bang. Masalahnya di luar skenario. Kalau makanannya kagak ada, saya ketemu suhunya langsung. Bukan masalah takut begini, Bang, ya, jadi begini, Bang, ya. Bang, ada pelayan yang udah lewatnya ke Kalimalang. Dari Pale, istri saya jadi jaga lebih baik yang kurang, Bang. Assalamualaikum. Sanggup. Lo mau kemana? Itu apa, Bang? Yang suhu yang Bang, kali ke Kalimalang ke Buaran. Iya. Kalau kita makan kedondong, lo kalau kita jangan sendirian. Ajak aja gue. Ya, sama aja nggak takut. Nah, Mana sih lu? Jadi pada takut nih. Ya, gimana nih, Bang? Gue pikir siapa yang jawara malah gitu kita tahu. Eh, jadi Bukan begitu, Bang. Bang, anak perawan bangunnya pagi karena besok mau berlayar. Lo mesti ngelawan ke jawara kan kita udah dibayar. Iya. Gimana Bang ngelawannya gimana nih? Ya udah, lo lawan. Ini kan udah dibayar. Itu yang pegang duit itu aja deh. Ya nggak bisa begitu, ini kan jawara, Bang. Udah, lo lawan itu. Gue enggak. Eh, abang aja lo. Eh, kalau dua aja deh kalau mau. Nah, lo kalau kasut ini gua aja tuh. Oh, terubutan emang gak usah ditangkap. Oh, terubutin lo lawan itu. Mana, Bang? Gua putih. Oke, guys. Nah, cakep. Cakep, Bang, boleh. Oke. Oh, Bang. Kali Kerukut, kali Buaran, kali Sunter, kali Cipinang. Kalau lo takut lawan gue sendirian, lo pakai daster ke Taman Lawang. Ya. Tambah apa yang kemarin? Udah lawan, Bang. Kalau udah dipakai pakaian jawara ini masa takut masuk ke Taman Lawang. Udah, Ya, Bang. depan, lo dua aja deh. Nah, lu aja dah. Udah itu, udah. Pusing. Adro. Ya, gumbrang-gumbrung aja. Cabai rawit sama cabai keriting. Berarti 2-0 1 2. Kagak jadi empuk. Wah, gawat. Kayaknya malah di depan. Kagak jadi empuk, Bang. Ini minta dispensasi deh bang, biar kita bisa duduk di pelaminan deh bang. Dispensasi udah kayak sekolah aja ente. Kalau dulu saya tanya dulu sama yang punya hajat nih bapaknya, ada dispensasi kagak? Bang Munas gimana? Berhubung jawaranya kalah, otomatis kan Raja Budaya jadi duduk nih. Dia minta keringanan ibaratnya gimana? Burung hantu terbang kemari, Cakep. Cakep. Terbang tinggi, mungkin tinggi. Cakep. Air yang hantu bukan surat si juari. Yang penting bisa sholat dan bisa ngaji. Oh, jadi kalau di bangunan ya, cari mantu, kalau mantu udah mantu nih, nggak perlu jaware katanya. Yang penting rajin sembahyang, sampai bisa ngaji. Itu aja bang. Islam Bang Ilham orang Islam bang. Ini jadi kewajiban buat orang Islam. Bang. Apa perlu bukti juga Bang Ilham bisa ngaji. Ya, itu kan kemauan ibu bapaknya nih. Disuruh ngaji, coba bisa ngaji nggak? Itu syaratnya. Bang Ilham, ini kata mertua nih, aku suruh ngaji nih. Bisa nggak? Ya udah. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته Dia. Bang, Iya. Bang Ilham, dia bisa udah tunjukin ke abang tuh, dia Iya. bukti kalau dia bisa ngaji. Apa sekarang dia bisa duduk di pelaminan ya bang? Baik deh bang kalau kamu gitu, tapi masih ada syarat satu lagi nih bang buat pelengkap. Sebutin bang syarat yang terakhir. Rukun Islam ada 5, yang kedua dirikanlah sholat. Tujuh muda udah dipersilakan masuk, tapi tidak boleh dulu musik atau selawat. Baik deh bang, kalau itu jadi persyaratan terakhir buat Raja Muda bisa duduk di pelaminan insya Allah bang saya akan bawa selawat. Ya. Mudah-mudahan dengan selawat ini kita senantiasa mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Di belakang karpet. Allahumma sholli wa sallim. Allahumma sholli wa sallim wa jid wa imam wa tafaddal wa barik fi jalalika wa kamalika ala zaidil ibadi wa asrafil ubadi as'adil arabi wal.